Ньурба улууһун аҕаларын сүбэлэрэ итиэннэ волонтер корпуһа бу субуотунньугу иилээн-саҕалаан тэрийдилэр. Комсомол күнүн көрсө бу субуотунньукка ааспыт сайын Ньурбачаан нэһилиэгэр умайбыт ойууру ыраастаатылар. Бу субуотунньуккаттан бу улуус дьаһалтата уонна бу молодежь тахханнар волонтерствоннан көмөлөһө сылдьаллар. Нэһилиэк олохтоохторуттан олох уруккуттан хомсомуол Уйбаан Лукус баар манна кыттыһа сылдьар тэрилтэлэртэн детсад, школа, администрация бааллар. Субботника Ньурбачаан нэһилиэгин олохтоохторо Ньурба биирдиилээн тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Маны таһынан Октябрьскай нэһилиэк эдэр дьоно кэлэн бэйэлэрин нэһилиэктэрин ытык кырдьаҕастарыгар көмө диэн оттук маһынан хааччыйдылар. Уоннааҕы маһы Ньурбачаан нэһилиэгин наадыйар олохтоохторугар массыынанан тиэйэн тэлгэһэлэригэр диэри тиэртилэр. Октябрьскай нэһилиэкпитигэр биир оһоҕо дохолорор ытык кырдьаҕас киһилээхпит. Онтубутугар бу көмөлөһүөххэ диэн бу кыстык кэмигэр оһох оттон олорор ититэрэ суох, ол иһин онно хайааммыт бу мас мас тиэйэ диэн кэллибит. Дьэ бу маннык хуботун тэрбиттэрэ диэн наһаа үчүгэйбит, олох бу кыаммат дьоҥҥо көмөлөһөргө олох табыллар хуботуник буолбут. Ньурба улууһугар ааспыт сайын хас да нэһилиэккэ ойуур баһаара туран, улахан хорумньу таҕыста. Аны маннык субуотунньуктар хаар халыҥыы илигинэ өссө атын нэһилиэктэргэ тэриллиэхтэрэ. Маны ааһан эһиил тэрийээччилэр ойууру чөлүгэр түһэрэр сыалтан мас олордор былааннаахтар. Бу бачыыны өйөөн Ньурба улахан тэрилтэлэр эмиэ таххыахтара. Ол курдук бүгүн ЖКХ халайааччытын кытта кэпсээбиппин биһиги туспа бэйэбит эмиэ тахаммыт бу ыраастааһыҥҥа үлэлиэхпит диэтилэр. Оннук Холобура гыныа эбэтэ бу Ньурба улахан тэрилтэлэр эмиэ туура турбакка, пока элбэх хаарты билигинэ ыраастааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттыахха диэн. Бу Ньурбачаан ойууругар номнуо иккис субуотунньук буолла. Тэрийээччилэр манна биир ытыыннан икки куобаҕы ыллылар. Маҥнайгынан ойуур ыраастанар, иккиһинэн кыаммат араҥа кыстык маһынан хааччыллар. Онон бу бэрт кэрэхсэбиллээх саҕалааһын буолар. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.